Фӕндзӕм августы 1996 азы Уӕрӕсейы бӕлвырдгонд ӕрцыдысты президенты сӕрмагонд нысантӕ. Ныффидар сӕ кодта Уӕрӕсейы уӕды президент Борис Ельцин. Сӕрмагонд документы фыст ис, куыд, цӕмӕн ӕмӕ цы хуызы пайда кӕнын хъӕуы официалон нысантӕй. Уыдон сты Уӕрӕсейы президенты тырыса, президентӕн хицӕнӕй конд сӕрмагонд нысан ӕмӕ президентӕн сӕрмагонд джиппы уагъд Уӕрӕсейы Конституци. Тырыса конд у цыппар къуымоны хуызы. Йӕ хуызтӕ алчи кӕй зоны, уыдон урс, цъӕх ӕмӕ сырх. Йӕ кӕрӕттӕ сты сызгъӕрин нывӕфтыдтӕй аивгонд. Астӕуӕй та ис паддзахадон гербы сызгъӕрин ныв Конституция Российской Федерации, зӕгъгӕ, фыстимӕ. Президенты ном бӕрӕггӕнӕн конд у рӕхысы ӕмӕ нысанӕй. Нысан у Фыдыбӕстӕйы цур сгуыхтыты фыццаг къӕпхӕны ордены халдих сызгъӕрин дзуар фӕтӕнгӕнгӕ кӕрӕттимӕ. Йӕ сӕйраг фарс аивгонд у лалджын цъарӕй. Йӕ астӕу та йын фенӕн ис Уӕрӕсейы Федерацийы гербы ныв. Президенты Конституцийы экземпляр ӕддӕрдыгӕй арӕзт у Вараны цъарӕй. Ӕппыныдзух ӕвӕрд вӕййы президенты чиныгдоны. Рахӕссынц ӕй ӕрмӕстдӕр президенты инаугурацийы рӕстӕг.